晚上好, can you hear me? Okay, if you can hear me, please let me know. I'm not sure if it works. Okay, it seems it's okay. 晚上好. So today, as usual, I will speak English and Japanese and Chinese. So the first 30 minutes, I will speak English and Chinese. Okay, and then after 30 minutes, I'm going to speak Japanese and Chinese. When I show you this little bit, I'm going to speak Japanese. Okay, so today, okay, let me see. Good to you. I can hear you. Okay, that's nice. That's nice. Okay, I need to check here. Okay, I think it's okay. Okay, so today we are going to talk about how to improve our Chinese listening skills, and I have 5 tips for you, and I'm going to explain why we need to follow these 5 rules. Of course, it's not just Chinese, also English, French, Spanish, Japanese. No matter like which language you are learning now, I feel these 5 tips are really useful. Bonjour, Mimi. Bonjour, comment ça va? Ça va bien? Yes, I'm sharing today I'm going to share how to improve your listening skills. Well, I cannot say my tips, they are really good or not, because that's my thinking, because I'm learning French and the listening. Yes, last Saturday I was doing the A1 Spanish A1 test. Wow, the listening was not difficult actually, but I could not understand why. I think the first thing it was because the vocabulary. So, I mean, many people will say, well, I want to improve my listening skills, so I need to listen a lot of CD, listen to a lot, many maybe the YouTube videos, just focus on listening. I think that's really wrong. In my opinion, I think that's really bad, because I think if you cannot read and then you cannot understand, so the first thing I need you to know, it's I think if you want to improve your listening skills, actually you have to improve your reading skill first. So it's the word. If you cannot read this correctly, how can you understand the people is talking about this word or that word, especially Chinese, right? You know, for example, the 我 For example, let's see a very simple sentence. For example, I ate 3 pears. Okay. Just imagine that you don't know this sentence. So someone say 我吃了3个梨. You will say 我吃了3个梨. Okay, so the listening maybe HSK1 level is the 我吃了3个梨. Basically the HSK test, HSK1 to HSK3, the speed is similar the 我吃了3个梨. It's this speed, but in reality, the people just say 我吃了3个梨. 我吃了3个梨.
Okay, so here, I'm sure you can understand 我 and 吃. Okay, if you can understand 我吃, your level is HSK 2. If you can understand 我吃了3个梨, your level is going to be HSK 3. Why? Basically, in Chinese, it's SVO, subject, verb, and object. So, 我, 你, 他, 她, I, she, he, it, or maybe Mr. Wang, Mr. someone, and then it's not difficult to understand the subject. But difficult, I think the most difficult part in the sentence is the end for many students. Why? Because most, hola, ¿cómo estás? Muchas gracias. Siempre, always. Siempre is simply. Oh no, I'm taking Spanish lesson, but I forgot. I just want to say muchas gracias. No necesitas dinero ahora. Después, dos meses necesito dinero. No dos. Una mes. Después una mes necesito dinero. Pero muchas gracias. I just give my thanks to someone gave me the super sticker. That's really appreciated. 老师好，你好，你好。Oh, is it with a Japanese flag? Oh, it's with the heart. Okay, I will continue. Yeah, today I'm going to teach you how to improve your listening skills. So I'm going to give you 5 tips. The first one, it's many people, they say, if I want to improve my listening, I need to listen a lot. Maybe listen to the songs, listen to the like the HSK listening. I think that's not good, because I think it's better to read and then listen. If you cannot read these things correctly, basically you cannot understand. Okay, especially like the in reality, it's like the HSK test. The speed of HSK is so their pronunciations are perfect. You cannot find anyone in reality they speak like that way. 我吃了3个苹果. Or 我吃了3个梨. Have you ever seen any of your Chinese friends, they talk like this way? No, it's like English. It's like, how are you? Fine, thank you. I mean, like, yeah, you know what I say. So, so if you spend to, and also one more thing, maybe you say, oh, I cannot understand HSK, like the listening. Even if they speak so slowly, I still cannot understand. I think I think that it's because you don't have enough vocabulary. That's what happened to me last Saturday. I was doing the Spanish A1 test. It's like the people say, I'm going to, a good example I'm going to show you. Okay, so this is the normal, just the normal reading part, and this is the listening. So the Spanish test is similar like Chinese HSK1. It's just one picture, but it's more difficult because Chinese HSK1, they only show you a picture and say it's an apple, or it's a pear, or it's tea, or it's coffee. Basically, they only test your listening about like the words, not a sentence.
But HSK2 and HSK3, they will test your like a sentence or conversations. So it's more difficult. And so I mean, like the HSK, like the test, they will test your listening first and then reading parts. But when you want to learn Chinese, I mean, you want to learn HSK listening, and I suggest you to learn reading part first. So I think Spanish is good because this is because you just do like the. I have to remember all of these words first, and then I do the listening. I think it's better because if you even cannot read this, you cannot understand, right? So the first tip, it's to read and read correctly. So if you know 我吃了3个梨 and you remember the word, it's 我 and 吃. 我吃了3 and you know 3. 梨, what is 梨? Yeah, basically many people what's 梨? What does 梨 mean? You will understand this or this. But at least you understand I ate something, just something. Okay, so listening, if you want to understand, if you want to like the 100% understand this sentence, and then the first time maybe you don't understand, and the second time, please don't continue to listen. Why? Because if you don't understand, it doesn't matter how many times, you just don't understand. And instead of listening to this sentence many times, just check what did this person say. So you can read 我吃了3个梨 5 times, and then close your book, and then listen the same thing. So I mean, if you don't understand the meaning and each word here, it doesn't matter how many times you keep listening. You don't understand, you still understand. So last time it's like I made a mistake. It's like it's so easy actually, but I just could not understand. There are 2 reasons I think. One is there are 2 reasons I think. One is the vocabulary I didn't understand. Sorry, I didn't understand. So this is Spanish. Sorry, it's like this infectible. So tienes que pagar en efectivo. I learned infectible before. I thought infectible. I heard this before, but infectible. I don't know. Infectible is what's infectible, and then okay, yeah, it's cash. So I know cash. So the second time I listen to this sentence again. So I read infectible. And then I listen again, oh, infectible. Yes, I understand. It doesn't matter infectible in this sentence or that sentence, I still can understand. So the first tip, it's like if you don't understand like the word, like the CD, if you don't understand the CD, what's that? So difficult. I could not understand any words, or I could not understand the whole sentence. Don't keep listening. I mean, if you still want to try, maybe the first time I could not understand, you have to think about that. Is it because you could not catch is it because of the speed? It was too fast and you could not get like what the people they were talking about, or is it because of the words the people said that you cannot understand? If it's because of the vocabulary, okay, stop listening. Open the book and check the vocabulary and read the 3个梨, read the word or the parts you could not get many times, and then remember this whole sentence. Okay, so I mean, if you could not understand the first step, you should read. You should have enough vocabulary. Because you just keep listening, that's a waste of the time. Okay, so first it's to do. Do means to read. 听 means listen. So the first step is do.
read first. If you feel you don't have enough vocabulary, or you still think, maybe the speed is too fast, maybe I need to practice more. Yes, make sure you have like the 100. I don't know why I say 100. I think 100. Okay, 150 is better. So when you want to start to learn Chinese, and yes, many books they have a CD like the listening. I feel if your vocabulary is less than 150, I mean it's better to read these 150 words first and then start to learn listening. Okay, make sure you have 150 vocabulary, and then you can start to listen to some. Yeah, of course you can enjoy the music, or you can like listen to some CD. I mean, it's better for you to have 150 vocabulary, and then you start to practice your listening skills. Because if your vocabularies or your words the words are not enough, I mean it's not that good, because you will waste too much time just like listen. Okay, so the first step is read first. Remember, read all the vocabularies correctly, not like 100. I mean similar, close, 80%. Okay, and then practice your listening. Okay, this is the first one. Read, it's very important. The second step, so, and now you imagine that you already have like 150, like you have HSK1, and you want to like the practice like maybe long sentences. You want to challenge. It's similar, you have to read, but now if it's a conversation, and how can we understand? I mean, I think it's better to understand Chinese. The structure of Chinese order is like S, V, O. Okay. So you can imagine. Okay, basically S is the subject. They will start to say someone or the subject first, and then try to get like if the sentence with ba or bei. If your level is like now it's maybe 300, you have 300 vocabulary now, and then so maybe the sentence is quite long. It's quite long. Maybe it's more than one sentence is more than 20 characters. In this case, I mean, especially like HSK 6 or HSK 5, you don't need to understand each word, because you need to listen to the whole conversation and make a decision. Is A or B or C? In this case, it's better to try to understand the whole sentence. So how to do that? I think for me it's like English. I do like the TOEIC. Yeah, I had a TOEIC. It's like a conversation. The people talk about many things. And also I took the exam like the Japanese test. Yeah, Japanese is opposite. They will say something like subject first. The verb is after the object. So I can guess, okay, something must be the noun, and I will, okay, I didn't get the noun, so I know the next word is going to be a verb. So I will try to think about, so any noun can be used with this verb together. So I can like imagine the meaning of this part. And also if something
Chinese, if this whole sentence and you heard about 把 or 被, oh, okay, so 把 or 被. The next I can guess something, 把 or 被, someone or something, and the verb is here. So you can imagine, okay, so next one is going to be a verb. You can like the listen. If you don't understand meaning, I mean, if you don't know this word, it's impossible for you to guess the meaning. How to guess? It's you have to think about this all the time. Put the structure in your brain. So the structure is like SVO, okay, LS 把被 S 爸爸 like this, and then 不 or 没 it's before the verb. You need to know, okay? So sometimes you want to know, oh, so actually he doesn't want to go, or he wants to go, or he didn't go. So the things is like after the subject, basically they will tell you it's negative or not negative. So 不 and 没 is here. So the second tip for you is like put the Chinese structure, the grammar in your brain, and then you can imagine the meaning. So in this case, you can, okay, the whole is a super long sentences, and then at least you know, oh, that was a verb. I didn't understand that part, but I'm sure that was a verb or that was an adjective. So you can imagine the things from the whole sentence. Okay. And number 3. Okay, I need to see some. Oh, I cannot finish this. 你好 it means cat. Efectivo. See. I need to go by. Oh, okay. Muchas gracias. Creo que es muy tarde para ti, ¿no? Read, repeat, understand, listen, remember, listen, recognize. Yes, similar like that. 你好. Okay. So yeah, remember, if your vocabulary is less than or it's less than 150, read it first. Sí, ya veo. Muchas gracias. Muchas gracias hoy. Okay. And but you can watch puedes ver later. Tarde. Tarde, is it correct? Luego. Yes, luego. Puedes ver la video luego. I feel it's like I speak Spanish like I speak Chinese. Luego is like anyway. So yeah. So if your vocabulary is not more than 150, I suggest you to keep reading the words, okay, and then try to listen something, okay. Second is that always remember like the order of Chinese, like the Chinese order is like, oh, S V O. If there's a 把 or 被, maybe it's S 把 被 and the V or O. So at least you can guess. Okay. The tip 3. Okay. So this is for the people who it's like the vocabulary is about 300. So which is like the HSK3. I mean I've been thinking about this. It's really difficult to say these 5 tips. They are good for anyone because you have to, because different now. I mean, if you are Chinese learning beginner or not beginner, so I mean it depends on your level. I have different good tips for you. The first one, it's like for the people like your level, maybe it's HSK1. Keep reading HSK2 or 3 and remember the grammar. Number 3 is like if your level is HSK4, which means your vocabulary is like about 1,200. Okay, so for these people, maybe you can make some like the daily easy conversations with someone, but once
once it's like someone who speaks really fast and you cannot get it, and then or maybe you understand HSK4 HSK 4 like the level is like the 你吃什么？我吃吧吧吧. It's like a normal speed. It's okay. But once you want to talk with like native Chinese speakers, you notice, okay, the test and the reality, they're so different. Yes, they're different. But so it's not the CD anymore. You cannot stop. I'm going to listen again. Turn back. You cannot ask people to stop. If they are your friends, yes. But if it's your job or maybe the strangers, maybe they will stop talking to you. That's really sad. So which means we need to also get used about like how do native Chinese people speak Chinese. I suggest you to watch the TV show. Okay, watch some TV show, but not like difficult TV shows. Not drama, not movies yet. But if you really like, yes, you can. But I think the easy way to understand the things is like watch some TV show for kids. So 看 watch 孩子的 not animation, not all animation is good. I mean the kids, for the kids 看孩子 Oh man, it's so okay. It's 看孩子的节目看孩子的节目看 I think I should like the red. It's so I have to read like the better. It looks so bad because somehow it's like the recently I use the computer to do the things, so the whiteboard is so difficult. Okay, so the second, your vocabulary, it's like this, so remember the structure. 记住 Okay, I will write it here. 记住中文 Oh no, P is so long. 顺序 So, but it's not important. I mean, the second thing, if your vocabulary is like more than 150, for example, it's 300 vocabulary. You have to remember, 中文顺序 is the order of Chinese. So as we all do things like that. It's my okay. And the number 3, it's your vocabulary. It's like about HSK 4-5. So your vocabulary is about 1,200. So in this case, you don't. Of course, you know the basic like Chinese orders SVO. I know SPA. Something I know, and then in this case you want to understand not like the just test from the CD. You want to understand the native Chinese speakers when they talk like a normal way, sure, like that. I mean, of course, the best way is like the make some Chinese friends and talk to them frequently. That's a good way. But they are not your teacher. They are not your teachers. So no one has that much patience to you. Even I have a similar problem. It's like I wanted to practice my Spanish in Japan. So I met some like the native Spanish speakers when I
when I try to talk to them. So they basically they will speak Japanese to me, or they will just speak English to me, because they know, oh, okay, I know your level. It's like, so they don't want to spend the time for me. So in this case, how do we learn if we don't have like any Chinese friends? Good thing it's like that you can watch the movies, the short videos, and TV shows, but not all the TV shows that are good. Why? Because sometimes it's so difficult to understand. So I suggest you 去看儿童节目。If your vocabulary is about like the 1,200, I suggest you 去看儿童节目。Maybe you will say, I'm not a baby. I don't want to watch the TV show, like the kids' TV show. I mean, when you're learning Chinese, like your vocabulary is like 1,000, you are a baby. Sometimes I feel I like to watch like the French and learning French. My vocabulary, I think, is between 1,000. Yeah, not 1,000. I think it's like the 600. Well, it's between here. So, and I don't like CD. Sometimes I listen to the CD, like the normal way to read. But it's like it's not that interesting. Sometimes I will be very tired, so I will watch the kids for the kids. Why? Because the children, they have like a very high, they have like their what, I mean, when the kids they speak, it's really cute, not just cute. I mean, the special sound, special voice, right? Really high, and it's easy. It's easy for you to understand. Like, she's talking about this, or he's talking about this, and the vocabulary very easy. Like also you can watch the TV, like how do Chinese children learn Chinese, like the yellow, 黄色, red, 红色. They will have like this paper. Yes, yeah. I'm sure YouTube they have many like the Chinese kids TV show you can watch. I think it's good. Of course, you like I prefer like the movie with the histories like that. I mean, I know, I understand. Me too. It's like when I was learning English, I forced myself to watch like the Simpsons, but it's animation. I mean, it's kind of like the animation, not for kids. Like just so the word sometimes it was like so difficult for me. I mean, it's better to watch like the really like the simple, like the how do you say A B C D, or like 1 2 3 4 5, like the how to count the numbers, like how do native English speakers, how do they learn English? So the level is like more than this. It's more as you are, you at least you can understand the native English speakers or native Chinese speakers, the kids they speak like this way. Okay. And number 4, think about your vocabulary is like the HSK 5, so 2,000. Like you have like maybe 3,000 vocabularies, and then you don't like the TV show for the kids. Maybe you can watch some movies, and yeah, I'm sure you can already watch some movies, because if you have like the vocabulary like 3,000. Okay, so one thing, 电影 or 电视剧 is the drama. Okay. 电影
电视剧 Okay, you can watch 电影电视剧 Basically, maybe you like the history. Yeah, okay, you can watch it. Today I'm going to, because many students ask me what kind of 电影 is good. I mean the 电影 of course you like a Chinese 功夫 It's okay. 空包啊你好 Yeah, 已经8点了 Okay, 最后我要告诉大家 So 电影 what kind of good movies and what kind of good 电视剧 I think 电视剧 you can watch 家有儿女家有儿女 It's like the stay home with the kids. So, here. So the kids, because it's like it's a drama, and then with different age, like the parents with three kids, and then the story is very easy to understand. And the movies also okay, but not that many like kung fu movies. They don't really talk, they just fight all the time, right? Okay, so the last one, oh my god, my hands. 老师要去洗个手先。My hands is like the. Now it's better. 老师去洗手了。Yeah, now it's okay. 我的天呐，那个笔在哪？去哪了？又不知道把笔放哪去了。真的是受不了。Yes, this is a normal way I talk. Maybe you seen the video. 老师说这个 is like 的非常慢 like this. 看儿童节目 right? But the reality is 看儿童节目就说的非常快呀，这就是一般的速度。好的，所以呢 so when your level is like 3,000 vocabularies, yeah, maybe you don't want to just keep reading, you want to listen. Yes, it's a good chance. I mean, if you have 3,000 vocabularies, why not? Just watch the movies, watch the dramas. For me, after I took like the N2 is a Japanese test. I mean, it's similar like 2,000 vocabularies. So I spend a lot of time like keep watching Japanese dramas. All the dramas, it doesn't matter, all the dramas. So waste the time. It's like I just pick up my favorite actress and then watch all her movies. And then to learn how in this situation you can talk like this way, or in that situation you can talk that way, and then not just watch. If it's good, you can also write down this watch the subtitles first, or write down the subtitles, and you can remember. Like you can also speak like a native. You can imitate your favorite movie star. That's how I learn like the Japanese and and English like that way. Okay, the number 5. Yeah, it's the time I'm going to speak Japanese now. Number 5, 新闻. 新闻 is the news. And then 小说. 小说. 新闻 is the news. 小说. 小说 is like novels. Okay, the novels. When you can do this, 5,000, if you have 5,000 vocabularies, you can listen the news. So in China, we have a CCTV.
Why？ 音乐也可以吗？当然可以，音乐当然也可以。对，歌曲的话，我觉得 it depends。要是你要听周杰伦的歌的话 ，it's here between 音乐，还有戏剧，戏，音乐和戏 ，geeky。It's like a theater. It's also you can go to a theater. Many things you can do. Of course, music, right? So when you have 5,000 vocabularies, I think you can try to watch the news, Chinese news. It's like a CCTV news. So in China, we have like a CCTV. Why news? It's more difficult than the movie because news it's new, so new vocabularies all the time. That's why it's the news. Even if sometimes for native Chinese speakers, they don't understand some vocabulary in the news. So news is really a big challenge. You can do this. And the novels, they will use like something special way to say the same thing. It's not just the meaning of the words. If it's the meaning inside the words. So that's the novel. So 小说 it's now about listening. How can I do this? I'm not sure if you know there are many video about like the reading the novels. At least I know in English there's a YouTube channel. You can also search all the things like the people speak. At least I found like in YouTube there's a channel. It's about 中国散文. It's all about Chinese famous stories. It's like the very famous stories, and you can listen. Just someone read the Chinese, like someone who is reading famous Chinese novels to Chinese people. And if your level you have 5,000 vocabularies, you don't need to like translate. You don't need. You just listen. They will show you the book. Yeah, 读书. So someone will just keep reading the book or the Bible. Yeah. It's good. I always like enjoy listening to the Bible. Someone read the Bible. I mean, Bible is like it's a book, but someone is reading. You can try to listen to the books. It's good too. Okay, so 5 tips, not for all the people. It's for all the people, but each tip it's like a 2 different level. You know, you cannot say, oh. How can improve? Many say keep learning, keep listening. No, I mean, find out your level first. Do the test to find out like your vocabulary first, and then you can decide which way you should follow. I mean, it's really good. Yeah, in the beginning, it's like, oh, I love French movies, so yeah, I'm still watching. I have to tell you, yeah, I'm watching, but with the English subtitles. So I watch French movies. I just so focused about the contents, and then I remember the story of the movie. I didn't remember any vocabulary in the movie. I mean, why? Because my level it's really far away to understand the movie, French movie at this moment. So I mean, for me, I should spend more time like to do 1, 2, 3. So I should watch more like the French kids program. Okay, I'm going to speak Japanese now. Okay. はい、皆さんこんばんは。こんばんは。好。How about Monkey King? Monkey King has 2 types. It's like the Monkey King movies, like the animation or not animation. やっと日本語だ。そうですね。いつも8時からですけど、今日の話ちょっと伸ばしてしまったから、所以就是成了那个 What is a good kids TV show for learning Chinese for beginners? There are many TV shows. You can search with Baidu. TV shows for the kids like Baidu, like 儿童节目. If you search 儿童節目 in Baidu, they will tell you. はい。今から日本語で説明します。はい。今日のライブは
リスニングはどんな風に上達できるとか。確かに結構こんなライブがありますね。リスニングはすぐ上手になれるで。でも、現実的にはやっぱりレベルによって勉強する方法がそれぞれ違うと思います。だからリスニングをどんな風に上手になれるというのは人によって方法が違う。人によってというようにレベルによって違います。例えばまだに好、謝謝しか言えない人はいきなりテレビ見てください。これは絶対上手になる。それはあんまり意味がないです。時間は無駄です。だから一番いいのは、まず自分のレベル、つまり自分の単語、どのくらいの単語が知っている。HSK まだ受けてなくても、まず100からいきましょう。だいたい50個でもいいけど、だいたいもし単語は100くらいの単語分かったら、簡単なリスニングもだいたい分かると思います。だからまだ分からないなら、まだ単語は100ぐらいはまだいかないなと思うなら、じゃあまず頑張って100ぐらいの単語を集めてからリスニングのステップいきます。リスニングは最初は、CD は大事ですね。いろんな CD がある。HSK の CD でもいいし、テキストの CD でも大丈夫です。だから CD みたいに、すごく、日本語も同じ、能力試験、こんな言い方、実は日本に来てから誰もこんな風に喋れないけど、あと、NHK ニュースでいう喋り方の人は現実的にはいないですけど、でも、やっぱり教材は、教材なりのいいところがあります。例えば、いきなりネイティブみたいになんとか喋ると、絶対聞き取れないと思います。想像すると、もし HSK のリスニングはもう本当に現実の中国人、もう普通の中国人のスピードを喋ったら、多分結構ね、なかなかみんな試験、もしかして中国人でさえも試験合格できないかもしれません。例えば、すごく訛りが強い中国語を喋れる中国人が喋ったら、多分南の人と北側の人とか、聞き取れない、とかなんとか。これは本当の話ですね。私、北京旅行行った時は、北京の運転手さん喋ったことあんまり聞き取れなかったです。これは現実です。だから、みんな教材みたいに喋れないですけど、でも初心者にとっては、教材みたいな CD をいっぱい聞いた方がいいと思います。でも、もし単語はまだ100ぐらいがないなら、いっぱい聞いても意味がないです。まず単語を100ぐらいをちゃんと覚えて、ちゃんと発音できて、例えば、吃いたら、食べる。喝いたら、飲む。このぐらいできたら、そして、あと姿勢もちゃんと、吃一世、吃じゃなくて、っていう覚えたら、あと、リスニングいっぱい聞く。最初のステップは、まず100か150ぐらいの単語をしっかり覚えること。あとは、教材みたいなフレーズ。例えば、よく、こんなテキストも売ってますね。日常よく使うフレーズ、100個っていうもの、あんまりおすすめしません。なぜなら、文法が分かっていないので、聞いても覚えづらいと思います。それがステップ2っていうことですね。結構、私も買ってしまったんですけど、恥ずかしながら30日間でスペイン語すぐ喋れるっていうテキスト買ってしまった。全然喋れないです。30日間で書いてるけど、全部見ても覚えていない。なぜなら文法分かってないから。文法分かっていない状態で、日常会話よく使うフレーズいっぱい丸暗記しても会話にはならないし、あと、会話にはならないし、その1フレーズだけ覚えても、どんな時このフレーズが出てくるわからないなら、例えばいきなりこのフレーズ言われても多分わからないと思います。だから、もし、今も HSK3 レベルは、単語はだいたい300ぐらいがもうわかる。見てわかる。聞いてわかる。ぐらいなら、
よし。その日常会話のよく使うフレーズ聞いても大丈夫です。でもポイントは中国語の語順はしっかり覚えること。日本語はなんとかを食べる。例えばご飯を食べる。先は名詞、あとは動詞。中国語は吃飯。動詞先、名詞後ろ。だから文章全体の意味を聞くときは語順を覚えるのは大事です。動詞は先、あとは名詞。でも、把と被以外ですね。把と被出てきたら、S、把、目的語、あとは動詞。それは大事です。つまり、にがあるときは、ある程度の文法の形、丸暗記する必要がある。あと、中国の語順は丸暗記する必要があります。そして、ちょっと長めの文章を聞く。つまり会話、いつこれが言われる。今もあんまり説明しないですね。なんかよく使う100、なんか100のフレーズだけ覚えてもあんまり意味がないけど、でもそれが、なぜか人気ですね。インスタも同じ、なんかよく使うフレーズがポストしたら結構みんな見るですね。それは実は逆の方ですね。レベルが高い人にとっては、フレーズだけ覚えてもすごくいい。なぜなら、もうレベル高いから、いつこれフレーズ使うは、もうすでに分かってるから、ただ復習のためにそれを繰り返して聞くのはすごいいい。でも、いきなり100、いきなり、例えばもう500個のフレーズを覚えても意味がないです。なぜなら絶対使えないですので、理解していないなら使えないので。だから、逆になんかちょっと小さいの会話の方が、例えば A、B っていう会話を覚えた方が、確実いい。例えば、你叫什么名字？我叫何々。你几岁？我何々。だから、微妙、ちょっとのミニ会話の方が一番いい。今まで HSK3 級の動画も多分100ぐらいかな作りましたが、HSK4 級の日常会話も200ぐらい作りました。だから、もし今レベルは300から1000の間、つまり HSK3 級、初級と中級の間はフレーズ用に一番いいのは、その会話を聞くこと。会話を聞くは大事です。しかもなんか正しい。ネイティブっていう、なんか、ネイティブだけじゃないですね。例えばもう CD みたいになんとかっていう喋り方だったら、ちょっと、現実に入るとなかなか普通の中国人の聞き取れないから、中国も最近流行っていますね。微電影、つまり映画ですけど10分以上じゃないなんかミニ動画、TikTok もありますね。TikTok はだいたい3分間超えてないなんかミニストーリーっていうものはすごくいいと思います。私も作ったんですけど、HSK4 級は200ぐらいの会話作ったんですけど、でも全部私なので、だからちょっと、毎日耳栓見るのも飽きちゃったの方は TikTok をおすすめします。TikTok はその中にはなんかミニストーリー、中国人やってるミニストーリーがあります。それもちょっと見ても大丈夫です。だから2番目はある程度単語があって、で、ミニ会話とかいっぱい聞いた方がいいと思います。あとこの順番しっかり覚えること。で、次は、もしもう HSK4 級単語はだいたい1000ぐらい覚えました。じゃあ、子供向けの番組いっぱい見てもいいと思います。だから、なぜなら子供の喋り方は、あとそもそも子供知ってる単語も簡単な単語しか言えないので、だから子供には理解しやすい単語もだいたいレベルがあんまり高くない単語です。だから子供向けの中国人見てる番組いっぱい見てもすごくいい。いっぱい見て、あとメモしたね。もちろん子供用の
言葉と大人用の言葉はちょっと違いますけど、でも子供何を喋ってるように、その親は子供に対して何を喋ってるの方が集中する方が面白い。なぜなら、例えば子供に対する喋り方は絶対難しい単語を使わないので、その子供は理解できるようにちょっと簡単な単語を使っている。だから爸爸去哪、今まだあるかどうかわかんないけど、でも YouTube 調べたら出てくると思う。この番組がありますね。子供と親の番組の爸爸去哪。パパとチュナは芸能人のお父さんと子供の芸能人のお父さんと子供芸能人の子供と一緒になんかいろんな中国有名なところに旅行する番組、結構面白いと思う。そうですね、昔私もよく見てたパパチナっていう番組。生徒さんもよく見ましたね。なんかその子供喋ってることはすごい理解しやすい。あとそのお父さんと子供の会話もすごい簡単です。絶対なんか政治の問題、経済の問題とか、絶対このような技術の単語とか絶対こんななんかちょっと難しい単語は出てこないので、だから理解しやすい子供の番組。単語は1000が1200、1500くらいですね。映画、もし単語は3000があるとき、もちろん今まだ中国語を勉強してないけど、でも中国の映画大好きです。映画見るのは全然おすすめしますよ。ただ勉強用で見るのは字幕は両方つけた方が一番いい。でもなかなかネットフリックスは同時に字幕つけられないので、多分ゆっくり見るしかないですね。繰り返しして戻してもう一回見る、そして書く。それは大事です。あと映画の種類もありますね。もちろん例えば歴史的な映画見ると単語はちょっと難しくなっちゃいますので、だからその背景とか結構考えなきゃいけない。でも残念ながら本当は恋愛映画とか恋愛ドラマとか日常の方が一番理解しやすいけど、でもやっぱりなんか自分もそうだし、あんまり英語の映画見るときいつもなんか昔の映画が好き。その服装とか家具とか食べ物とかなんか楽しそうな感じ。好。但我看不懂简体字，只有繁体字繁体字的话，台湾电影会比较多，台湾、香港电影。おめでとうございます。難しい。这次有没有受かりました。恭喜恭喜。4級受かったら次ですね。映画いっぱい見るとすごくいいと思います。でも歴史的な映画見るとちょっと難しいので、あとドラマもそうだし、一番なんか教材的に勉強にすごいいいドラマは家有兒女おすすめします。家有兒女、家は息子と娘がいる。これはこのドラマなんか教材としてもう訳されてる、もういろんな言語あるかどうかわかんないですけど、このドラマはもう教材として販売されてるらしい。なぜなら、内容はすごく簡単です。本当に日常会話。もうお母さん、お父さんと3人の子供がいる。毎日日常の会話。この仕事のちょっとの悩み、その学校ちょっとあること。だから本当に日常会話の生活、普通の中国人の日常生活がよく出てくるドラマです。だからこれはすごいおすすめします。しかも内容的にもそんなにつまらない話じゃないので、あと物語は短い。だいたい1回で多分我觉得是30分くらいかな。あとそれぞれのもの、それぞれの
話はあんまりつながりがないので、だから軽く1日1個ぐらい見るのはおすすめします。もし単語は5000があれば、ニュースおすすめします。私最近、本当は昔、まだ日本語 N2 のレベルの時に NHK をいっぱい聞きましたけど、でも実は全然聞いてなかった。なんか朝7時 NHK のニュースですって聞いたら、ふーって寝てしまう。だからもう無理と思います。ニュースは難しすぎるから。4級、大きいですね。いいなぁ。日本語入力戻った。4級。4級は中級レベルです。つまり日常会話が大丈夫レベルです。でも最近またレベルが増えてるので、多分日本はまだ6級までの試験しかないかも。なんか最近 HSK19 また変わりましたが、4級じゃあ仕事できないですね。まあ仕事によって4級は例えば日常会話ができますので、だから簡単の受付は大丈夫と思います。4級。一般的に中国で例えば駐在員たちはみんな会社の命令で4級受けなきゃいけないですっていう話があります。つまり4級が持てる方は日常会話、あとは日常生活、そんなに困らないレベルなので、だから4級は中級の一番目のステップ。で、5級があれば、まあ仕事用ですね。一般的にもし中国語を使ってある程度仕事をするのは、やっぱり5級が必要ですね。まるで日本語の N2、一般的に N2 は必要ですね。いろんな、例えば、接客業とか、サービス業とか、旅行とか、あと空港とかっていう受付の仕事はみんな N2 が必要です。つまり仕事用の能力試験は N2。まあ、つまり中国の HSK5 級。もう通訳になりたいとか、通訳の仕事したいのはやっぱり HSK6 級が必要です。まるで日本語も N1 が必要。難しいですね。時間かかりそう。そんなに喋れなくても駐在員になれますか？なんか駐在員は結構面白いですね。昔中国にいた時教えてた駐在員たちはみんな中国語を喋れなかった方はいっぱいいましたね。なぜならみんな中国に来てから学校に入って勉強する方が多い。もちろんなんか日本である程度3ヶ月勉強してまた中国に行く方もいます。でもなんか若い人はみんな英語喋れる方が多い。商社の方とか。でもあと管理者たち、例えばちょっと有名の大企業の管理者たちはみんな通訳がついてる。なんか羨ましい。トイフも持っています。トイフはなんかイメージ的にアメリカに留学するの資格ですね。中国でまた専門英語の資格がある BEC というのはそうですね。中国はこれ、中国の英語の試験は、まあ仕事用の試験はみんなこれ見てる。BEC っていうもの。私も持ってる。BEC っていう英語は、B は Business、E はEnglish、C は Certification、BEC はBusiness English Certification という意味です。単語はこんなような単語ですね。
这样单詞全部まるで日本語の TOEIC と同じですね。TOEIC は中国語のテストでしたよね。TO 看错了。看错了，我以为是那个英语考试。你们华语字现在我知道了，另外一个考試。その試験は大陸にはあんまり有名ではないですね。不太有名。華語で、あと華語なので簡体字と繁体字が違います。昔教えてたアメリカ人の子供たちも昔親が香港に駐在してたので、だから華語考試を受けました。華語考試。華語つまり繁体字しかわからない。簡体字は逆に読めないです。でもこれから例えば上海とか広州とかに行くときはやっぱり HSK ですね。所以比較難。まず HSK 受けた方がいいかな。いろんな試験もありますけど、でもやっぱりそれぞれの資格は、例えば日本で中国語を使って就職したいなら HSK でもいいし、あと中国語検定でもいいと思う。でももし中国で就職したい、例えば上海とかだったら今のところは HSK ですね。HSK 几級他们会看。6級持てるなら点数プラスになる。だからビザも簡単に取れます。日本と同じですね。それぞれの国は大体ルール決まっていますね。大学、どんな大学、あと仕事の経験、あと言語の資格何級持てるとか結構厳しいです。很難很麻煩。好的，还有什么问题吗？なので聞き取り我的妹妹有6級，哈哈哈那很棒啊 HSK 6級，那找工作会比较简单。6級があれば結構簡単になります。我觉得真的是要是要做翻译的话、もし通訳の仕事だったら結構難しいですね。結構みんなもう確かに言語の勉強ある程度トップになっちゃうと、あと資格も取ってもうちゃんと取れたら、あとの楽しみもちょっとなくなりそうな感じもあります。一旦この言語を使って仕事をしなきゃいけないときは、その最初の楽しさもなくなるですね。我觉得是真的。现在我都不想学日语和英语了。对。但是呢，我觉得就是学習 OK 今中国語ですね。用中文，因为我知道有一些学生可能是水平很高的。Yes, because I know maybe some of you want to listen to me. It's like the just speak Chinese. Yes, I think it's good to practice. 对，以后我会这样做，就是30分钟可以用英语，30分钟用日语，然后最后就讲中文会比较好。因为有些学生的水平会比较高，他们很想听我想听一下老师你只说中文可以吗？因为他们最近就是比如说要是他们跟中国朋友聊天的时候，他们的朋友不会告诉他们就是刚才那个是什么意思这是什么意思对，但是我的话就是我也有很多外国朋友，但是大家也会学一些中文，但是大家都会觉得很难，那个听力很难，特别是北方的发音和南方的发音不太一样。还有就是一般的汉语老师说的中文都比较标准，真的，不然也不能做老师了。所以很多学生就觉得上课的时候老师你说什么我都听得懂，但是我就是听不懂。我的就是比如说去饭店点餐的时候我听不懂，去酒店入住的时候我也听不懂，这是为什么呀？这是因为第一，我就觉得第一就是因为地方差异的问题，因为中国的
北方的发音和南方的发音他们是不一样的，还有很多一般的中国人其实都会带一些家乡的口音，包括我在内，就是我自己，就是有时候就是我稍微不注意，我也会把丝和诗那个长和蝉说错，但是一般很少，因为我很注意，因为我们在学校会有那个普通话考试，包括中文老师也会有普通话考试。Hello 老师，高水平的人来了。对，所以呢，就是我就觉得大家就是想要就是说的跟中国人一样，那是很难的。包括很多混血儿，比如说爸爸是中国人妈妈是日本人，或者爸爸是日本人，妈妈是中国人，包括很多混血，我也认识很多在日本的混血的一些朋友，但是我知道他们有口音，他们还是有日本的口音，就是很简单就可以听得出来，就是很难吧，可能就是一个人的那个母语只能是一个，可能我觉得是这样的，只能是一个，包括是混血还是就是包括混血在内，就是只能有一个母语，除非他们从小去的是国际学校。我也是混血，你也是混血吗？对，我觉得很多在那个日本的混血，他们说中文的时候也是有口音的，因为就是我就觉得母语可能只能有一个，除非怎么样，除非就是你从小去的是国际学校，就是双语教学。比如说现在我就是包括在我们教会就是有很多那个混血，他们说2门语言都说得很好，但是呢有一个问题就是终究他们的母语还是只有一个，就是比如说在日本长大的一个美国人，他去的是那个国际学校，所以从小他就是说英语和日语，但是在很难的词汇的里面，他有的人就是英语比日语好，有的就是日语比英语好，就是结果母语还是只能是一个，就是学到顶峰。对，所以有些人比如说20岁在中国20年，然后在美国住了30年，现在他50岁，那你觉得他的母语是什么？其实是中文。即使他在即使他在美国住了30年，他的英语可能也没有一个20岁的那个地道的美国人说得好。为什么？这不在于那个时间段，在于那个教育的问题，因为毕竟去的学校你每天花8个小时都在学，那你在美国工作，你不一定每天8个小时还在学英语，所以我觉得这是跟学习时间有关系。好的，听力的话就是今天就讲到这了，就是很简单，就是有5点。第一点，你的单词量不够多的时候呢，我建议大家就是先背单词，不要就是听不懂还在听不懂就是听不懂的时候就是要看要读的就是你读得出来，那么你一定听得出来，对不对？所以先读，要是你的单词已经到了差不多300 OK， 你可以学一些语法，简单的语法，这样的话你可以猜那个词的意思，就是长句子，比如说中文的动词在那个名词的前边，你可以猜这一定是一个名词，只是我不知道这是什么名词，这是第2点。第3点就是你的单词已经到3000了，3000不是1000左右，那么建议大家看一下儿童电影，不要看一些很难的电影，挑战什么科技什么新闻呢，先看一下儿童电影。为什么？因为
小孩子说话的时候，他们不会用很专业的一些名词，很专业的一些动词，不会出现一些专业词汇，所以这样的话，那个单词听起来就比较，那个句子听起来就比较简单，所以看儿童节目。第4点我已经把它擦掉了，不好意思。第4点是什么呢？第4点就是刚才说了，要是你已经有 HSK 5级呀，或者你的词汇已经达到2500个左右，那么就不要看儿童节目了，因为你可以学更多东西，你可以挑战一些比如说商业化的电影，比如说有一些日常绘画的电影，或者是一些电视剧，这样的话了解一些故事情节会更好，所以是学到那个词汇量达到2500或者3000左右，那么你的词汇量已经达到5000、6000，那么应该看新闻，因为我觉得你的词汇量达到5000、6000的时候，可能你已经开始用中文工作了。那么你想，可能你是中文翻译，或者你是中文导游，或者你得用中文做什么什么，反正就是工作了。你想继续提升你的能力，看新闻很好，每天看新闻。以前我就是为了学英语，每天看 BBC， 每天听 BBC Radio， 有一个 application， 有一个软件，就是 BBC 那个名字就叫English News， 然后那个里面还有 HSK 不是 NHK 的日语，所以就是听。但是现在就是我知道很累啊，就是你要用英语或者是用日语工作的时候，或者是用中文工作的时候，你就不想每天再看中文了，因为一看中文你觉得我在工作，我不要工作。对，现在我的心情有一点这样就是我一说英语我就觉得我在工作，然后一说日语我又觉得我在工作，所以现在我才会学西班牙语和法语，就是怎么说呢，减少我的压力。所以我学西班牙语和学那个法语只是为了逃避现实而已。说了好多中文，大家听得懂吗？老师很棒，大家听得懂我说什么吗？わかるかな？いっぱい喋りました。もしわかったらもう HSK 6級合格6级合格了。对，刚才我说就是跟就是一般的语速，然后没有特意说的很快，也没有特意说的很慢，就是我说话的一般语速。さっきはわざと早く喋ってなかったし、なんかわざとゆっくり喋ってなかったし、もし大体わかったら很好，大体わかったらHSK 6級ぐらい、まあ6級ちょっと言い過ぎかも、せめて5級ぐらいですね。だからいろんな言語を勉強するとやっぱり仕事用になってしまうと、その最初の楽しみがなくなってしまいますので、その辺もう注意しなきゃいけないですね。だから最近全然日本語の映画と英語の映画見てない。最近勉強するためにフランス語の映画見ていますけど、でもまだまだそのレベルではないですね。だから言語の勉強はどっちかというとリラックスために勉強しています。だからもう英語と日本語を喋るとなんか仕事みたいな感じ、疲れるなっていう感じで、そこでスペイン語を勉強するとなんかリラックスする新しい空気、フランス語喋るとちょっと喋るとなんか楽しくなる。言語の勉強はもう本当に楽しいことです。ただ重く考えちゃうと重くなっちゃいますので、だから楽しいは一番大事。没问题，没关系，大丈夫です。因为刚才我说的东西、さっき話したのはちょっとHSK5 級ぐらいのレベルでしたので、あんまり、でもレッスンの時はいつもなんか気を使っています。なぜならもしこの生徒さんの単語は400とか600しかない生徒さんに対していっぱい喋っても、その生徒さんにいいことはないと思います。大体この生徒さんのレベル大体分かっ
たら、その生徒さんが知ってる単語の中に使って、例えば単語大体レベルは単語大体600ぐらいしています。その600ぐらいの単語を使って会話する。そうするとこの生徒さんもその単語を使って聞いてわかる。自分からも質問できる。それは先生の役割と思います。だからその生徒さんのレベルを分かるのは一番大事です。600ぐらいの生徒さんはこんな会話するのは大事。例えばもうこの生徒さんも5級持っています。だから子供みたいな質問するとあんまりこの生徒さんにとってはあんまり良いこともないし、だからもう先生という役割というのはやっぱり自分は単語を覚えられない。あと自分は会話できない。だから先生が必要です。今私も先生がいます。自分は先生ですけど、フランス人の先生とスペイン語の先生もいます。先生がいないと、やっぱり、でも先生がいても、決まってる時間しか勉強できないので、だから復習ももちろん大事です。で、その先生は自分のレベルを分かってくれるので、だからある程度優しく、もう知ってる単語を繰り返して消化できるまではずっと喋ってくれるのは一番いいです。だからそれも大事です。だからもう、先週この30個の単語を学びました。でもこの30個の単語はちゃんと覚えてるかどうか。覚えていても、例えば見るとわかる。でも喋るとわからない。あと、見るとわかる。でも聞くとわからない。つまりこの単語はまだ覚えてないことです。見ると覚えているのは、つまりこの単語の書き方を覚えているだけです。つまりこの単語を完全に暗記する。つまりこの単語を完全に自分のものになるのは、聞くとき、聞いてわかる。あと、この発音正しく言える。正しくじゃなくても、この単語を言うときは相手がわかる。それは、この単語をはっきり、しっかり覚えたこと。ただ、見てわかる。でも、聞いてわからない。つまり、この単語はまだ自分のものではない。もっと頑張らなきゃいけない。頑張ってこの単語を自分のものに入れる。それは、単語の勉強方法かなと思う。それまさに私です。たまに中国のドラマを見てます。これも大事です。大部分的中文看得懂，但讲话的时候讲不出来。成語完全看不懂。成語は HSK 6級ですね。四字熟語とか、私も日本語の四字熟語すごい苦手です。1級一級一応あったんですけど、でも7年前。でも私の友達、スペイン人の友達も頑張って3年間1回で日本語の入試験を受けてます。もう1級持ってますけど、自分のレベルをキープするためにもうずっと受験し続ける。でも、それも疲れますね。だから結局7年間前に1級が取ったんだけど、その後、やっと合格したもう本も、全部捨てたんです。で、だからそれも良くないことです。上課的教材里面有很多成語。そうですね。四字熟語は日常会話ではないですが、でも小説読むとき、ニュースを見るとき、昔のドラマを見るときいっぱい出てきますね。逆に四字熟語を理解し、大事ですね、逆に。なぜなら、それは文化ということですね。だからこんな四字熟語があるというのは、この国はこんな考え方があること、あとことわざもそうだし、こんなことわざがあります。前はなんだっけ、フランス語のレッスン、すごい忘れた。自分の彼女を、猫とか、
犬とかっていう呼び方をする、なんかすごく不思議な、ありえない中国語では。だから、こんな単語がある。つまり、こんな文化があるっていうこと。四字熟語も同じですね。でも、日本語と中国語、なんかちょっと似てるようなところもあります。なんか、熱いうちに熱いうちに鉄を打つでしたっけまた忘れた。趁熱打鐵。中国語もこんな四字熟語ありますね。趁熱打鐵。つまり気持ち同じです。熱いうちに打つと形はちゃんとできる。勉強もまさかこんな感じですね。結構面白いことは、初心者にとっては、レッスンを受けるは、あんまりみんな続けられない方が多い。逆に中級者は一番熱心。面白いのは、生徒さんたちは、今までいろんな生徒さんを教えたんですけど、一番熱心な生徒さんたちは中級者です。一番なんか続けられないのは初心者です、逆に。で、あと、ある程度いいのは上級者。中級者はもうある程度中国語の楽しさ分かってるし、でも忙しい時は、レッスン受けなくても、もうある程度、もう覚えてるから、1ヶ月レッスン受けなくても、中国語完全に忘れてしまうことはないですね。だから、今のみんな勉強するそのモチベーションというのは、中級者は一番高い。そして上級者、初心者。でも残念ながら、だいたい 70% の方は初心者で終わってしまう。つまり、中国語難しい。だから、勉強して、ギリギリ、ちょっとサボっちゃう。難しいからサボっちゃう。で、どんどんゼロになってしまう。だからずっと喋れない状態。でも、一番、良い、上級者になりたいっていう熱心、モチベーションが高い生徒さん、みんな中級者が多い。つまり単語は繊維があれば、大体みんなモチベーションが高い。勉強したい。なぜなら日常会話もできてるし、もうちょっと頑張れば映画も見てわかる。歌も楽しめるし、だから中級者はいつもモチベーション一番高い。自分も同じです。だから英語、そうですね。中級者レベルの時は一番モチベーションが高いですね。毎日英語を勉強したい。勉強しても疲れはありません。まるで遊びと同じですね。日本語も同じですね。中級者 N2 を持ってた時もすごい楽しく、もう徹夜勉強しても疲れはありません。でも一旦1級取った後もう本も見たくないっていう気持ちかなと思う。だから一番大事なのは、どんな言語も同じです。初心者たちは一番頑張る必要があると思います。本当に諦めてしまうと、もうずっと喋れないので、中級者は諦めちゃうと、もう初心者に、ゼロにならないけど、でも忘れていく。つまりまた再開するときは大変、またゼロから。ゼロじゃなくても、またギリギリ初心者に戻る。まるで私の韓国語も無理かな。私も韓国語のレベルは初心者の時に諦めましたね。やっと過去形出てきて、でも先生は韓国語を変えてしまったから、その時は一時、自分勉強するわと思ってたけど、残念ながら自分は勉強できないタイプなので、そこで、5年前ですね。5年前で3ヶ月、韓国語を勉強しました。でも、一冊の本終わりましたね。でも、もう諦めました。で、そこでもう永遠に忘れてしまって、今はご飯ぐらい
ご飯、こんにちは、書く。簡単な単語を覚えています。でも全然会話にはならない。だから初心者の時は諦めちゃうと危ないです。でも中級者は結構みんなモチベーションが高いから、だから中級者のレベルの生徒さんはあんまり心配する必要がないです。初心者の生徒さんたちのは一番、心配しますね。上級者の生徒さんみんな仕事用なので、だからモチベーションがなくても無理やりに勉強する必要があります。だから上級者も特に心配する必要がない。あと上級者になった生徒さんみんな大体中国人の友達がいますので、だからわざわざレッスン受けなくても練習する相手もいるし、だから上級者のもっと自由な感じですね。もうドラマ見ればちょっとレベルキープできるし、音楽聴くともう分かるから、だからもう楽しめる。だから上級者の心配はそんなにないです。初心者は一番危ないですね。最初は難しい。でも中国語もこんなことわざがありますね。万事開頭難。すべてのことは最初は一番難しいです。それ乗り越えたら、便ですね。勉強は、ここは初心者です。ここにいると、もう簡単になる。楽しさやっと分かってきた。老師你好。だから最近やっとフランス語の楽しさとスペイン語の楽しさやっと分かってきた。前も全然分からなかった。もう疲れる。なんか数字とか簡単のこんにちはとかしか言えない時期一番辛い。まだなんかあれ私はあなたは彼は全部なんか全部の微動詞全部違う12個の微動詞がある。疲れる。なんかすごく変な感じ。だからあなた食べる、私食べる。その動詞も全部変わる。でも最近やっとある程度分かってますので、逆にすごく便利。主語言わなくても動詞一つ言えば誰がこのことをやるも分かる。やっとこの楽しさと便利さが分かってきた。だから中国語も同じです。だから中級になったら、やっと姿勢があることは単語の区別できるから姿勢は大事です。あとは場があるから2つの文章を1個に言っても OK です。わざと分けて言わなくても1つにできる。だから中級になるといろんな関連詞とか文法とか勉強するので、だから中級者になってからいろんな文法があるので、だから自分が言いたいことやっとうまく伝える。その時の気持ちはすごく気持ちがいいと思います。同じ気持ち、今の勉強も同じです。好的。Hello. Okay, because it's after 8 p.m. so I started to speak in Japanese. Okay. Hello, 晚上好。耳が痛い。鉄は熱いうちに打て。同じですね。趁热打铁。中国語で言うと、这个口罩，老师用那个优衣库的口罩擦黑板。趁热打铁。中国語は趁熱打鐵。実は四字熟語は中国語の HSK6 級の時はよく出てきますので、6級の動画は全部で多分200か100くらい作りました。今は無料です。だから時間がある時はぜひその四字熟語いっぱい頑張ってみてください。そしてその四字熟語の意味とどうやって文章の中に入れる。四字熟語の例文は結構大事です。趁熱打铁。
鉄は熱いうちに打って。对。そうですね。言語も同じですね。趁熱打鐵です。つまり、初心者から中級者になる時期は一番鉄が熱い時期ですね。だから熱い時はその形作らないと、もう冷めてしまうと、もう形は作りづらい。まさか言語の勉強と思います。最初は初心者の時はまだ全然熱くないから、だからその鉄打ってもわからない。その鉄頑張って打っても形はならない。なんか全然わからない。なんかいっぱい勉強してもこの中国語はどんなものわからない。でももう熱心を持って、つまり熱く勉強すると形は作りやすくなる。つまりいっぱい打って中級になってやっと楽しさ分かってくる。だから大事です。趁热打铁。对。好的，今天我们又学了很多。いっぱい喋っていっぱい喋りました。疲れました。そして来週はちょっと特別で、ライブ配信があるかどうかわからないです。もしかして来週は休みかもしれません。だからまたその時期に7時半がライブがないならないことです。来週がないなら再来週になります。いつも見てくれてありがとうございます。もし来週がライブ配信がなくても、もう1500の動画もアップしてますので、しかもレベル全部分けてます。だから自分のレベルをちゃんと分かってて、HSK 1級、2級、3級、4級全部作りました。だからそこでみんなから特に4級は大事です。4級は200くらいの日常会話があります。だからその日常会話、いろんな場面、いろんなシチュエーション、こんな会話があるっていうのは大事なので、ぜひ見てください。辛苦了，真的是辛苦了。今天说太多了，不过我是很啰嗦的人，でもいつも喋ってるから、だから没問題。我喜欢说話。今日は見てくれてありがとうございます。Thank you for watching today. It's like I know some of you just joined my live streaming, but I'm so sorry because in Japan now it's 10 p.m. So I need to go to my bed. I'm so tired. And then next Wednesday, maybe there's no live streaming. Maybe I'm going to take my holidays because recently I have been the work too much, so I need to take some rest. So maybe next Wednesday there's no live streaming, but if there's no live streaming, don't worry. I've already updated 1,500 videos for you. You can learn even there's no live streaming in the future. Don't worry. But next week, I'm sure there's a live streaming. Just next week, I'm not sure. Okay, thank you for watching today. 谢谢大家的观看，没有什么问题了吧？ This is the mask. I don't need anymore. I used to clean out my whiteboard. 但是我觉得很高兴，就是可以跟大家分享，就是如何学习中文，因为我自己也是非常喜欢学习外语，无论是什么外语我都喜欢。我还学过俄罗斯语、印度语，然后学了2个星期的俄罗斯语，学了3个星期的印度语，对，还有学了韩语。Thank you, good night. Thank you for watching today. Don't forget to give me the like, and then don't forget to give me some comments. And next week maybe there's no live streaming because I'm going to take some holidays. And but I updated about 1,500 videos. Yes, if you have any questions, you can ask me and leave some comments. Okay, thank you for watching today. 谢谢大家，再见。
Hmm?